My correct people, I don carry another gist, another ogbonge tori come for una as e dey hot o. Hey, my people, I no like miss out for this gist o. Na concerning our Nollywood actress wey her name na Ola Daniels. Hey, e don finally break silence o after Yul Edochie unfollow her just because im call out im mistreatment o of im wife o and kids. See wahala. Ola Daniels o, hey, na so im don go chook mouth o concerning Yul Edochie issue o, marriage issue. Only for us to see say Yul Edochie rush o go unfollow Ola Daniels, and na this one wey dey cause better wave o, better kasala o online. So I no say no like miss out for this story wey I get for una because this gist, hey, e hot well well. I just wan go on a short break o, make una no go anywhere, make una relax because I dey come back o to come yarn una the full story. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back. Wonder the session never end at all at all. So when I come close to come hear this juicy gist wey I get for una. As I talk una concerning our Nollywood veteran actress wey her name na Ola Daniel. Hey, see wahala, eh? Just because im call out Yul Edochie im fellow colleague o for the mistreatment o of im wife o and kids, na im Yul Edochie rush go unfollow am. And this Yul reaction o and Ola response o to everything na wetin dey cause better wave o online. My people, veteran actress Ola Daniel, e don throw social media into a frenzy, hitting back at her former movie colleague Yul Edochie after e unfollow her o in a shocking turn of events. Known for not holding back at all, una know say our actress o Ola, e no dey hold back o. Anything wey dey bother am, na so im dey bring am out o, dey talk am. Na so e no mind worse o as im drag Yul Edochie o for im unresolved family issues, especially regarding im wife o, May Edochie. The drama bin ignite o when Ola recently take to her page o to go shower love on May Edochie, who just turn 41 for her birthday. Hey, come dey pray for her o. This one na tribute o wey im dey give to May Edochie on her birthday. Dey pray for her with a depth that suggests that she deeply empathize o with May struggle. Say im dey aware o on wetin May dey really pass through. Eh? And this one no be wetin im go pray for another person to pass through. This one na wetin Ola for the heartfelt message o wey im give May Edochie. And unlike, my people, na so this message o, e don really send waves o through the online community, leading an eagle-eyed netizen o to go slide into her page o with a bombshell. Yul had unfollowed her right after she posted this birthday tribute o to May, despite Ola's recent support o when they reconnected on set. My people, una know say Ola and this, you know, Yul Edochie, they be recently be dey work on project. So Ola be dey post videos o concerning the snippet o of their movie, even different videos or normal videos with Yul Edochie. Na this one wey don come really catch the eye of one netizen o, because im don dey notice say im dey post Yul Edochie. So why Yul Edochie go rush o go unfollow am? Make I yarn wetin the netizen talk. Im say, "And then Yul has unfollowed you for posting Queen May. Hope you can now see how childish and pain he is. All those videos you used to post of him were not worth it. Very useless you." Very useless man. My people, this one na wetin the netizen o don come out o after im notice say Yul Edochie go unfollow Ola Daniels o, hey, online on social media just because im post this, you know, heartfelt message o to im ex-wife o, May Edochie. A quick dig into the social media account o don confirm the drama to know say true true na wetin Yul do. Yul indeed unfollow Ola, prompting her to return the favour. She come unfollow Yul Edochie back. She not only unfollow Yul, but firmly planted herself for in May's corner, still following her instead. She make am clear say she dey in support of May. When the netizen come point am out o, na so Ola come come in, come respond to the netizen. Unbothered, she come make am very clear say Yul pettiness o no dey move her at all. Say wetin Yul do like this, hey, na the last thing wey go fit worry her. Say e no dey bothered, e no dey move at all. Come dey add say as a mother wey she be, say she's only standing for what is right. Say she know wetin May Edochie dey pass through. So she no be say Yul Edochie na im colleague or wetin wey go go dey side for the wrong. Say e know wetin dey right and e stand by the right. This our veteran spine o, na so im come make am very clear, crystal clear, say their on-set interactions were purely professional. Come dey yarn say she no go stand behind Yu's treatment of May and their kids, called him out for the emotional toll and the action wey he don get on him family. Say because of the bad things or na because dem dey work on set no mean say he go come dey support Yul Edochie, because wetin Yul Edochie, he no stand by am at all, he no support am at all. So na wetin Ola Daniels dey actually talk. Make I yarn wetin she talk, my people. Say, "My dear, listen, I don't care who follow or unfollows me. I am a mother and will always stand by the truth. My post with you was because we were filming together then, and that's what I do. I'm filming with people, not just you. That's creating awareness of the new project and for people to know about it. And he's not even my enemy, but I will never ever support what he did to his wife and kids, God forbid." This was the exact reply wey our veteran actress Ola Daniel reply to one of the netizens wey don come go answer her. No be small thing. See wahala. Just because of birthday message wey Ola Daniel actually give to May Edochie. Na so Yul Edochie rush go unfollow Ola Daniels. And wetin make that netizen actually react, na because Ola Daniel be post Yul Edochie, be reconnect with Yul Edochie, come dey post am. So people were now saying that maybe he go dey for Yul Edochie side. So now he don make am clear, Ola Daniel don make am clear say why he post Yul Edochie na because dem dey work on project. So people go dey aware of the project wey dey come in. Say that one na just promotion of their project. Say apart from that, say everything there was professional. Say he no dey and he no go fit dey in support of anything of wetin Yul Edochie actually do im wife and im children. Say God forbid say he go fit support that kind of thing. And wetin this our actress talk, I stand by her well well. This one na better person, na better person, my people. You can imagine, Yul Edochie is very very childish. Just because, hey, wahala, person wey you dey work with, you go unfollow am just because him post your ex, him post her first message to your ex, na you go block am. This confirm childish. I don talk am say this guy, either him dey use him clear eye or him dey under something, because what is this? Every day, every day, Yul Edochie, every day, Yul Edochie. He's always disgracing himself online. He's always called out online. Either him chop better criticism online or you come out to come disgrace himself. Wetin dey happen? He really should come back to him senses so, because if na like this, he no go go anywhere. He wan just fall finish, because I know say he don already dey fall. He go just fall finish o. See wahala. So my people, this one na the wahala, this one na wetin dey happen. Na wetin dey hot, na wetin dey send shockwaves o down online, my people, concerning this matter. So as we make I rush to come give una as e dey hot. If una get wetin to talk concerning this matter, make una go the comment section. Make una drop una opinion and thoughts concerning this drama wey I bring come for una. Naturally, for all the love and support una don dey give my page o, una thank you so much o. And if una never subscribe, make una hit the subscribe button so una go dey notified anytime I drop hot cocoa, hot gist o, like this one. And don't forget to like and share so your families and friends go also dey aware, go also know wetin dey happen online. So my people don come to the end of this story, of this segment o, for today. Hope say una like am well well.